Ja.
Timmy. Easy money. Hey. That's okay. Allen binnen. Þessi svarta sem er slíkur hvað gerir?
Che forte.
Hættir að koma.
Bien lindo, bien lindo.
36, okay.
60 gerði.
còn nữa không?
Đấy.
kastaði og fór í þetta hérna. Er það? Já, fór í spjaldi og... Já, fór tilbaka. Já, það var ekki fyrir. Nei, ég held sér það ekki. Róligt. Ég er bara klár fyrir út svo. Líka gott en ekki nú. Nei, þetta var alveg ágætt.
síðast.
What's the key on? You got a chance. We're ready to
tiga wah.
Thank you.
Það ekkert skóla. Það þá fóla? Já. Hvað er ég að gera? Thank you. Nú kom að þér aftur. Ég ætla að mattsa þetta. Eða ekki? Sannfærður að hann ekki góður því að vissi tíma. Kannski að reyna það.
finnst ekki að það er byrjandi að bíla núna. Það er þessi. Þetta var eins og fyrir til það.
langar að stila þessu.
Moschino.
Ég þakka að skilja líka. Gaf mér kostu. Já, það er ég svo
Það eiginlega þaust. Það hann er. Gott slís í átján.
Hey, 40. Logi, 38, 40, 20. Já, 30. Já. 68. Logi. Já það stekka með 170. Já, ekki. Þú líka taka á hóð. Leggur, annar bíl. Ég ætla ekki að snakka á það.
Ég prófa að fara nýtt. Höldum áfram.
9 pluss 7. 9 pluss 7 eru 16. 28. Timja. Brandpolitie zijn er achter. Oh, dank je.
Spjaldið er hinglað.
you were just amazing. I think, okay, I will have chance because we have basically every day I work.
Czemu nie? Jeśli laki jechać na islandzku? Ej, poleciała, nie? Islandzku. Co? A masz? A co to jest? Próbowałeś kiedyś? Ale to dla mnie nie. Ja na przykład się kołty nie próbowałeś? Co? Grałem, ale nie jarasz w ogóle. Nie. Jak nie próbowałeś bilard grać, to... Ale nie polecam. Ja nie umiem grać. Nie umiem zasady, ale kurwa, no nie umiem, kurwa. No. Żartujesz. No jak ja Kurczę. Nie wiem,
dobra, no. Jak ktoś się sobie trofi, będzie chciał zagrać szpila, to musi coś potrafić. Dobra, wystarczy tyle już.
Best of 5, 7. Magnús, best of Danmörku, 7. Já, það best of 5. Svo fyrir við 7, 9 í undanúrslitum og 10 úrslitum. Ég láti bara vera 9 í úrslitum. Ég setti alltaf 9 í úrslitum og leikja. Þú veist, það er formalið því að klára úrslitaleikin. Þeir sem eru komnir í úrslit, þeir eru komnir með sæti.
Nou, veel
Nei, á móti það. Þú ert megin?
Sitio.
Hier. Hier. Morten, hoe kan je nu zitten? Nee.
Han har gått folk. Right.
Som? Nej.
Grazie.
Ja, kanske nog. Þessi vanka og þessi hinga. Þannig að þetta hinga. Ja. Og hérna. Og það tölvuna. Sjöða tölvuna. Já. Já, hún alveg plastboxinu. Og þetta var með við hérna. Nei, við slöpum skrifunum einu. Þannig að slöpum við svolítið hingið. En hvað þetta? Goed.
Ska man spela då? Jag skriver att Torgi Gunnarsson. Grad. Ja. Passager.
Perfect. Wil je straks nog zien, man? Nou.
hebben we gewoon als je verdient, wat ook niet zo probeert. Nou, ja, dat is ook wel eigenlijk dat willen we nog even. Nou, gaat er dan komen die helemaal weeks. Ja.
Okay. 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 Okay.
man ser det. Han kommer in i Rosen. Enkelt. Lekker. Lekker. Right. Andere. Sexy.
6. Monsieur George.
Leggur við aftan.
Lätur og leikur röða. Takk fyrir að skrifa!
skånemenn. Ja, det är lite skön. Kommer det inte bra? Nej, Är du inte på mig eller? Jag räknar upp här för så jag är bara... Jag säger sådär, lätt utan att använda det bara. Det gillar på andra, det är så nästan. Nej, det är det. För om jag blir på att se vad jag tar sajten och lönar, blev klimatbilden helt tida. Och sen så i kvällen så var det begreppet. Det är aldrig bara in i det. Tack. Bulle lite bara. Ja. Nej, ja, jag kastar toppen. Här är det. Det är något som jag tror. Alla antes börjar. Bästa nio. För det heider, Straka. För det heider. Det är ett moment. Kan vi hämta med en då? Ja, nej, det är magigt. Nej, igen. Det är på armarna man har med det. Varför var här? Så ska jag räcka den och ge inte. Jaha. Men aldrig nå. Det är aldrig. Det är sen igen alltid. Jag kan hämta med en då. Ja. Up to you. Dürtüle. Sexty. Echte drooghuurtje. Tutto twee. Tutto. Ett. Lekker praten. Eten dan. Uur 2. Eten dan. Uur 2. Eten dan.
140. Etna. Etna. Skott. Þetta var gegn. Þetta er hamingju og þriðji maður sem vinnur leggjargrúpa. Já. Þrjátíu. Eitt 180. 39. Og svo... Ég svarði að móti við út. 41.
22. Och jag lät dem följa hans. Det är helt rätt som fullt. Nej. Nej, för det är 23. Shit. Fick höra. Tre. Left over 3. Så 3. Skott. Det är alla 196.
19. 60. 60. 6, 8, 23. 29. 121. 80. 28. 100. 60. 100. 60. 60. 9. 60. 44. 60. 40. 24. Tutto più regale. 6. 1.
Byrja svo það. Ekki vanur að standa sko öfu meðist allt fyrstlega. Það var 29. Leggur Roger og við förum í 8 legg fyrir menn sem spila på heiðurinn og förum við alltaf leið að sjálfsögðu en ekki hvað. Fyrtvi. Benjamin. Johnny.
28. Hann reyndi 8-10. Þarna koma. Það er líka góð Þetta er verið á. Það er bara grínið. Takk. Það er Þorgeir sem tekur það. Til hann mikið með það. Ekki að það. Einn maður sem hann alltaf það. Taka mig takk. Og ég verið á með þetta með Hvað varstu að gera sér? Taka einu mynda eitthvað saman. Hvað? Það var sætt börnda þetta? Hvað er hann með Bjarna? Það var að vera hér. Það? Þú voru að landa að sjá þetta. Já, ég skal vera hérna. Það var ekki ég að unnið, það er 5 mínir. Já. Það er líka gamlega. Það er ekki að fara